Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini aku nak cakap sedikit pasal kes Alantuya 1000 yang akan dibangkitkan semula oleh Datuk Seri Najib. Aku pun banyak tengok video pasal kes Alantuya dan aku tidak sedar video yang aku tengok itu sudah 10 tahun, 5 tahun, lama dah. Ada banyak video yang baru-baru, video yang sudah lama-lama. Bila aku tengok satu video menarik perhatian yang dimana seorang menteri dalam dewan berkata dalam kes ini kurang pada mencari motif pembunuhan itu, yang mengarahkan memang bukan cari siapa yang mengarahkan polis membunuh. Jadi dia buat satu motif sebabkan Alantuya ini seorang spy yang bahayakan negara. Jadi spy yang bahayakan negara. Kedua, satu motif yang orang mungkin buat-buatlah, orang buat terjadinya satu perbuatan corruption. Jadi Alantuya ini bersama mereka yang membeli kapal selam di Prancis sebagai penterjemah ke bahasa Perancis ke bahasa Inggris. Jadi dalam hubungan rapat dengan satu kontingensi di mana Alantuya bersama-sama mereka, termasuk Datuk Seri Najib. Jadi Alantuya ini mengetahui rahsia orang. Rahsia kononnya korupsi. Jadi pastinya sebab Alantuya ini mengetahui rahsia, jadi pelakulah pembunuhan agar yang dibunuh itu tidak dapat membocor rahsia. Jadi inilah motivasi yang digempar-gemborkan masa dalam pembicaraan Datuk Seri Najib, tapi mungkin tidak diterima oleh mahkamah, tidak logik. Omongan dari Mongolia pun berkata Alantuya bukan spy. Kedua, pasal Alantuya pergi bersama Datuk Seri Najib ataupun Alantuya sebagai terjemah
Beliau tidak pernah pergi ke Prancis, tidak ada bukti dalam paspor. Jadi rekaan Mutawassi ini habis tumbang, void, tidak ada apa-apa. Mungkin begitulah sebabnya kenapa bebas, Datuk Seri Najib bebas, tidak dapat ditangkap oleh mereka. Jadi oleh sebab kurang untuk mencari Mutawassi, jadi tidak selesai. Kes itu tidak selesai sampai sekarang. Dan Bapak Arbalalun ya balik hampa, tiada orang yang ditangkap. Yang ditangkap hanyalah orang yang melakukan, yang mana mereka kata mereka yang menerima arahan. Setakat inilah yang mereka menerima arahan dan ikut arahan. Satu video yang menarik, Syirul dan Asilah ini memang seorang polis dan diajar. Orang juga seorang bodyguard dan diajar untuk menerima arahan. Apa yang diarah oleh bos mereka ikut. Jadi yang penting siapa yang memberi arahan, itu yang penting. Nah, yang ikut yang memberi arahan itulah yang berat ya, punya kesalahan. Sebab bodyguard ini hanya menerima arahan. Jadi tidak adil lah kalau mereka ini dihukum bunuh. Kalau sepatutnya yang dihukum yang memberi arahan. Tapi sampai sekarang tidak ada dicari menerima arahan. Siapa yang memberi arahan? Apa yang menggemparkan satu insiden di mana seorang VIP berjumpa dengan Arsilah di luar jarak Pajang. Berita ini diberitakan oleh lawyer Najib sendiri. Orang ramai pun mau tahu siapa itu VIP. Tapi lawyer membela Syafi'i enggan memberitahu siapa VIP ini. Jadi siapakah yang patut disiasat? Siapakah yang patut disiasat? Dan apakah motivasi yang lebih dapat dipercayai? Adakah satu kebencian ataupun menjatuhkan Datuk Seri Najib dengan membuat berbagai fitnah? Jadi motivasinya adalah menjatuhkan Datuk Seri Najib dengan membuat fitnah. Tapi kalau
ajaib kejadian ini berlaku. Jadi siapakah lagi yang patut disiasat? Sebab sebelum ini pun berlaku fitnah. Seorang Datuk Sri Najib curi duit 1 MDB. Akhirnya dia tidak bersalah disebabkan Dharma Arab. Sampai Dharma Arab itu hakim pun berkata cerita dongeng. Bila hakim tidak mempercayai itu Dharma Arab, susahlah bagi Najib. Macam satu ketika aku pikir Najib ini salah, bukan drama Arab, cerita dongeng. Tapi Najib atau Sri Najib menguatkan hujah yang itu sebenarnya drama Arab. Jadi ada saksi lagi dipanggil yang mengatakan surat palsu dikeluarkan mengatakan itu drama Arab. Tapi saksi yang mengatakan ini lemah, pernah berbohong. Dan ada juga satu saksi mengatakan benar 4 kali dia menerima drama Arab. 4 surat yang drama dia menerima yang drama Arab. Jadi pun SPRM, hubungan SPRM sendiri pergi ke negeri Arab. Dan mereka mengatakan betul drama Arab. Tapi sekarang kepercayaan hakim saya drama Arab itu betul, benar. Jadi terlepaslah Datuk Sri Najib dari tuduhan mencuri. Jadi bila berlaku dilaung-laungkan Najib mencuri duit, masa itu aku masih ingat dilaung-laungkan masa pilihan raya Najib curi duit, sampai ada banner yang didirikan dekat ballot box, didirikan, dipegang, dijulang tinggi-tinggi. Jadi pengundi pun nampak duit 2.3 billion duit 1 MDB. Jadi seluruh Malaysia mendengar bercerita laungan Najib curi duit. Mungkin ditambah lagi lah dengan cerita fitnah Datuk Sri Najib pembunuh, tambah lagi cerita mendiang alam raya itu berisi, ditambah lagi cerita ada perbuatan tidak baik di antara Datuk Sri Najib dengan mendiang. Cerita fitnah kita dengar ini satu persatu
berkembang. Nah, jadi membuktikan kejayaan fitnah. Jadi siapakah yang membuat fitnah sehingga sampai menang, nah, kalah jatuh. Jadi tentunya orang politik, tentunya orang VIP yang mastermind. Jadi itulah insiden menerima ada cerita VIP berjumpa dengan Azilah di luar penjara. Itu mungkin satu breakthrough lah, kita tidak tahu ya, satu breakthrough. Motif case ini adalah penting dan mesti disiasat orang tertentu. Ada dia orang kecil atau orang besar, jangan salah pandang dengan orang kecil saja. Jika pembunuhan banyak juga dilakukan orang besar. Misalnya satu negeri yang aku tahu yang banyak membunuh pemimpinnya sendiri, tapi jika dibuat siasatan ya sampai siasat itu menuju kepada pemimpin itu sendiri. Siasatan itu mesti diberhentikan. Sebab kalau diteruskan bahaya dan akan tambah lagi orang kan mati dibunuh. Nah, itulah cerita yang ku tahu. Jadi motif itu penting dan jangan pandang saja orang bawah-bawahan, orang atas-atasan itu mesti juga dilihat pandang. No one is over the law. Gitulah yang aku mau cerita ini malam. No one is above the law. Sekian, terima kasih.